Pwy yw'r gorau fan hyn yn chwarae Mario Kart? Fi. Ti? Ie. Beth ti'n meddwl, Flynn? Ti? Ni'n gystadleuol, mewn boys. Ni angen ddewis cymeriad gyntaf cyn chwarae Mario Kart. Mae hwn wastad yn hwyl. Pwy ti fynd i mynd am, Sunny? Mario. Sunny'n Mario. Flynn, ti'n beth mewn Mario hefyd? Donkey Kong! Fi'n mynd i mynd... Bowser. Fi off. Boys, pan fi ddim yn mynd? Boys, mae un fi ddim yn gweithio, hang on. Mae'r controller yma di torri. Ie, mae'n torri fe'r blaen. Na! Sunny, fi yn y cefn nawr. Great. Rocket. Pan ti'n mewn y cefn? Ie, pan ti'n y cefn, ti'n mynd i'r rocket. Ti'n cael... Come on! Nes ti ennill, Sunny? Ie, first place. Ail. Come on, Flynn. Ti bron yna, trydydd. Yeah. Nice, boy. Okay, so, yr ail race nawr. Sunny sy'n ennill, fi'n ail, Flynn yn trydydd, a mae Jet jyst yn gwylio. Fi cael dechrau da tro yma. Oh, what? Nes i stolo? MOT boys fi angen. No, that's it! Ah! Flynn! Nes ti... Fi'n ail, fi'n gynta. What's happening behind that? What's happening behind now? Ah, lightnings! Mam fi mor fach. Colours the lightning. Go on, Bowser, bye! Ah! Sorry. Fi sy'n mynd i ennill, fi'n meddwl. Na, ti ddim. Oh, do boys. Yes! No child can beat the Grinch. Right, grumble volcano. Okay, off ni. As! No! Oh, sut... Wastad ni dechrau off yn rubbish. Pwy sy'n y blaen? Sunny. Ah! Fi'n dod ar ôl ti, Sunny. Fi'n dod ar ôl ti. Yes! No! No! Oh no! Oh! Yes! No! What? Oh! Yes. No! Yes, great corners. No! Come on! Oh, that's agos. Right, dyna ni wedi gorffen chwarae Mario Kart. Nath chi joio? Yeah. Okay, os nath chi joio gwylio ni yn chwarae'r Switch Mario Kart. Cofiwch i danysgrifio i'r sianel. Na ni weld chi cyn bo hir, ond tan hynny. Bye! Ciao, ciao!